Herkese merhaba. Tam bir şifa kaynağı olan kekikli bu çayı geçmeyen öksürük veya COVID öksürüklerinde mutlaka deneyin. Çay için gerekli malzemeler: 1 yemek kaşığı kekik, 1 tane limon suyu, 1 çay kaşığı karabiber, 1 çay kaşığı zencefil, 1 çay kaşığı zerdeçal, 1 yemek kaşığı bal. Bu şifa kaynağı çayın yapılışı: kekiği bitki çayı demleyeceğimiz yere koyuyoruz. Üzerine 1 bardak sıcak su ilave ediyoruz. 10 dakika demlenmesini bekliyoruz. O arada bardağımıza zerdeçalı, zencefili, karabiberi, limon suyunu ve balı ekliyoruz. Karıştırıyoruz. Daha sonra kekik çayını süzüp bardağa ekliyoruz. Çayımız hazır. Şifa olması dileğiyle.